Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, aemaise nisi tafa o le lalolagi o maimoa mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa, le taeao matagofie o le Aso Tofi, 25 o Aokuso 2022, faaopoopo e le Atua i le soifua o le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi le susu i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i lau susuga i le faafeagaiga Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau susuga Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, lau susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae Amosa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, susuga i le Faafeagaiga, susuga i le Toeaina ia Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pino No Tausaga, susuga i le Faafeagaiga Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, susuga i le Toeaina ia Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, paia o aiga ma tama o tama ma aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga i si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o si tatou Malo faapelepele o Samoa, lau Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, ia aemaise foi o lau Masiofo. Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, ia aemaise foi o faipule uma o le HRPP ma le HRPP supporters Malo lava le soifua manuia i lenei taeao matagofie. Tapuaiga a le ao sinasina a si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua. Malo le alafai mai i lenei taeao matagofie. Talitonu foi i le tiga o le soifua matua o lo o feagai pea ma outou i lea taeao ma lea taeao. Ia ae viia le Atua i Lona agalelei e ala i le soifua tului ia te outou matua. Tapuaiga a le Afioga i le Usoalii, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta, Sailivao ma le faletua ia Peresetene, Tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, pea foi Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega. Miti Edwards Aolele Matapula, malo le soifua manuia Aolele, pea foi Tris Lemusu Muaulu Lelei Leota ma le aiga. Saipele Kome ma le faletua ia Anofale. Tina matua ia Telesia Sekolatika, malo soifua manuia Telesia. Pea foi Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi. Faletua ia Asovale ma le nofo a alo. Paliitele Moagututia Punaolo Tago, Siliua Vaasila, pea foi le tama matua ia Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, tama matua ia Alofipo Lepa Tuu ma le faletua ia Viena, tama matua ia Faletagoai Faran Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan, tina ia Sofia Muipu, Manualii i Aso Fa, Tauvo Rivo, tama matua ia Pitone, Tauvo Esekia, Taatiti Moki, Mati Malagaoma, pea foi Asiata Gaia ma le tausi, Lori ma le aiga, Pina Tauiliili Tiso, pea foi Tausini ma le faletua ia Upu. Tama matua ia Faanaea Upo Levava Uaii ma le faletua ia Faamaluaii Mafuta mai Niu Sila. Good morning Maria Akiau, faafetai lava, pea foi Vaitovi Filemoni Mafuta mai Niu Sila ma le aiga alii. Motu Elia, Susuga ia Fatialofa Pouvi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa Mafuta mai Niu Sila, malo le soifua manuia. Susuga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly. Pea foi Fafagu Leala Misa, Paula Banks, Solomona Solomona, Faiupu Tuilaepa, Pule Lealofi, pea foi le fesuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo. Laufili Arona ma le faletua ma le nofo a alo, pea foi Olomanu Usini ma le faletua. Faafetai tele lava Olomanu, lea ua maua mai ou pepa. Faapea foi Malama Leatigaga Mateai Pualau Faavela, Susuga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredden, le tama matua ia Futi Ioane Mikaele Mafuta mai Samoa i Manono, pea foi Palepa Mulipola mai Manono, Sieni Seloti Ese, faapea foi le afioga ia Tupuola, Papaoalii Paulo Ioane ma le faletua ia Akenese, good morning Akenese, pea foi Faatili Matulino Siamoa, le uso ia Muafiti Ufiufi Finau, Livingstone Auelua, Piuiva Mafa Slade, Rebecca Selave Taitu, ma Taituuga ma Maria S, Julia Moli, pea foi le afioga ia Manusina Bert Joseph ma le group a Tamahamo i o i Polani. Ia manuia galuega o lo o fea. Telefua o toe maua mai ea se tala ia Manusina. Ia, oh. Ia, alofa tele atu Manusina, pe a i ai foi se taimi e te oso ai i luga o le tatou polokalame, ia faamanuia tele le Atua ia te outou uma. RJS, Loretta, Tuigamala ma le aiga alii, faapea foi le afioga ia Moemalo Tanielu Taito, Tito ma le faletua ia Lua Timo Tito. Morning Timo. Pea foi susuga ia Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope. Henry Autagavaia, Tuala Maria Black, Blakelock, pea foi Siitagata Ulugia. Tina matua ia Silulu Elia, good morning Silulu. Pea foi le afioga ia Gafo Pula Salua, Saluatele Moss ma le faletua ia Susana. Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le faletua Mafuta mai Niu Sila. Pea foi le tama matua ia Faigafa Misikei Eneliko Mafuta mai Niu Sila. Laupepa Niupeleti Sauila Sapulona Faigafa Talafuaina Laupepa Susuga ia Isaia Paul. Pea foi le susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu. Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, good morning Feagai. pea foi Lofipo Siamoa, Peilua ma le tausi ia Rosita, tina matua ia Pepe Siitia Epa, tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, Mafuta mai Alaska, pea foi Niko ma Florina Siauma Niko, Ala Krumatunga, Fano Cheka, tina matua ia Maluloto Matangi, Kritel Matangi, pea foi Tiosa Faatonu Niumata, Malo soifua manuia Sister Maumau Salafa, manuia galuega o lenei taeao. Pea foi tau, tau i ai Leati, Tevita Isaia, Telesia Fuivaa, pea foi Toatele Viko ma le faletua ia Sauoo Viko, tau Tuaau Pepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, Afa ma le faletua ia Lau Brown, good morning. Pea foi ma Soemisa Lolane ma le faletua, Faaolioli Tilesa Maka mafuta mai Niu Sila, pea foi ia Toa Mataio, Toa Mataio, ia tausia ia vave na tea lou fulu, ia alofa tele atu mo oe. Pea foi Sunrise Tower, Afioga ia Toesulusulu Gaugatao Mati ma le faletua ia Faaumu Elive, Afioga ia Misa Laau ma le faletua ia Situila, Afioga ia Nanai Faumuina Leana le Tupufia, good morning. Faapea foi le faletua lalelei le Afioga ia Moananu, malo soifua manuia lenei taeao. Sione Mauga ma le faletua ia Eloisa Samoa Haitang, faapea foi le susuga ia Tafiga Fuimaono ma le faletua ia Diane. Taua Amituanai Fesili ma le tina ia Lucy Amituanai Fesili, Solomona Seuala ma le faletua, faapea foi Lucy Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliumai. Tomasi Iosefo, good morning Tomasi. Faapea foi Tauetia Taafua Sua ma le faletua. Tama matua ia Tapua'i Lefau, good morning Tapua'i, pea foi lou faletua. Loto and Dorothy Ioanes Tower, pea foi Eseta Tamala, good morning Eseta. Lolo Matauama ma le afioga ia Gafo Sefulu Pauli, good morning. Pea foi le susuga ia Sagale Tuilaepa ma le faletua, malo le soifua manuia lau susuga ma le faletua. Pea foi Talione Vitale ma le faletua ia Caroline Ross Tuile Tufuga, ia faapea foi si ou nephew lea ia Faumuina Powesi Tagilima, ia ma le faletua ia Tania, pea foi Niu ma le aiga. Faatalofa atu nei taeao matagofie o le Atua mo outou uma, aemaise foi le mamalu o le atunuu o e o lo o maimoa mai tatou polokalame. E le o maua le faatalofa, agaga faaaloalo e faatalofa mo outou. Manuia lenei aso, tatou maua se polokalame matagofie tatou te fiafia ai. Tele se viiga o le Atua i mea tatou te faia i lenei fogaeleele, aemaise i latou e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, faanaunaumanu i le Atua e auauai mai pea lana faamalologa e ala i le malosi i le tino. Ia, a o le agaga, ia viia le Atua i ana faamanuiaga i o outou agaga. A o le pese lea ua saunia e le tatou inisinia ia Michael, e matou te faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo mo outou uma i lenei taeao. Ave lau ola ia aoga, E alii ia i au feau, Ave ou aso ua totoe, E viia ai o lau afio, O lou alofa ua nanau, E auauna atu ia te oe, Ia e talia o au atoa, Ia fai mo oe e whakawā. Ave au lima ia fai ai, Mea e aoga ia te oe, Toe 17 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua, ave lou ola ma lou ola, ia, e fai ia galuega a le Atua. E sao ai le faafafine, a ave la le ola a faafefea ola. Ia, ae faatalofa i le agaga faaaloalo i luga o le matou api o foliga i lenei taeao matagofie, alafai mai foi, ia, oh ia. Good morning, Alia Pau, talofa Maota o Viiga mai oe Sacramento i oe California. Ia, manuia lenei taeao, lenei foi aoauli ia te outou. Ia faapea foi le afioga ia Salote, a, afioga ia Tuifaasisina. Tuifaasisina lea e faatalofa mai Fiti. Ia, malo le soifua manuia. Ia Tuifaasisina, faapea foi Limu Fonoti. Ia, o good morning mai Aukilani. Ia, manuia foi lenei taeao matagofie. Tommy Fido, taeao manuia Ainuu ma Toleafoa, mafuta mai Wellingtone i Niu Sila. Ia, pea foi fetalaiga ia Asiata Kamu, malo soifua manuia. Ia, manuia foi lenei taeao Asiata. Ia manuia lou aso, Toa Mataio. Good morning. Ia, o le sili na ua vaai atu ua faasolosolo manuia lou tafagasegase Toa. Pea foi Lia Ropati, good morning, maleifua mai show. Talofa manuia tiute i lenei aso i lua afioga, faafetai tele lava. Pea foi Angela Masoe, faatalofa mai i Melepone. Ia manuia foi lenei taeao Angela. Ia, o le afioga la ia Tuifaasisina, faapea mai, good morning Iliganoa, Ainuu, alofa, ou ke ga ou taunuu i Samoa, ae toe send mai au i Fiti e fai le Covid testing. Ia, malo lava, malo le malaga manuia i lau Afioga. Ia, tau ia ina ia maua foi se faigamalologa lelei. Ia, e lona uiga sa tatau ona fai lelei lou test faatoa e tapenapena lelei aua le soifua maloloina faatoa e tuvaa ai mo le atunuu. Ia ae manuia le fai ia, ia tafaoga i lau Afioga Tuifaasisina. Faapea foi Joe Lui, ia good morning, faafetai le faatalofa faaaloalo mai. Tifa Fatialofa, faafetai le faatalofa faaaloalo mai mai Melepone. Ia faapea foi Alofa Malaga Viliamu, soifua manuia i lua afioga, manuia foi lou aso. Ia faapea foi le failautusi a le a le HRPP Niu Sila, a, le susuga foi, fetalaiga foi ia Nunu Faasina. Fetalaiga i le Falefitu. Ia, ia Kepaoa Asu, maleifua mai lenei taeao fou, polokalame lau Afioga Tuiaana Aveaumalaga, lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, pea foi le tausala ia Ainuu aemaise le inisinia ia Mike. Faafetai tele lava. Lau fetalaiga i le alii o aiga, Faasina. Segialii, ia faafetai tele lava le faafeiloai mai. Ia faapea foi ia Semeli Savusa, tai le faafeiloai mai, mafuta mai Aukilani. Tepora Mika, ia faafetai tele le faafeiloai mai. Felise Ioane, soifua manuia lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, pea lau susuga i le tausala le Maota Samoa Ainuu, faapea le inisinia le polokalame ia Mike, talofa lava i lenei taeao fou, tai tele lava. Felise Ioane, Heni, Uelese, good morning, talofa, malo le maleifua, ai fua sauni Henry alu se bingo Toleafoa. Leai, leai. Lea foi le, lea foi tau mo le area lea i O le au makapuiki. Ia, ai foi wali e sia loi ana matapuiki. Ia, manuia, manuia pepa o lenei aso Henry. E iloa pe ke sau ma le, ma le, ma le, ma le mea lapoa. Faapea foi ia, ia El Vaai Toilolo, faafetai, faafeiloai faaaloalo mai, manuia foi lou aso. Eki Tauiliili, talofa lava, manuia tiute o lenei aso o le Alii, alofa tele atu foi, pea foi le Afioga ia Gafopula Saluatele Moores, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ma oe le tausala o le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, pea le Inisinia ia Mike, malo le tautua atunuu, ma faatalofa atu i le lua sa seelua. Faafetai tele lau Afioga, ia maua foi le se aso fiafia i lenei taeao matagofie ia lau Afioga ma le faletua. Tita Tuala, oi ia, ke le po ai le ua ika foi ai Tita Tuala. Ia malo soifua mai. Onosai, onosai se uma tatou malu. Maua pea le onosai. Pipii mai pea i le malu taeao Tita Tuala. Ua lavea le pasi a Tito le. Tatou lea ua, ua taunuu ai le tala foi lea. Kupulua pea se i oo i le taimi o le seselega. Ia pea foi timu auvaa Tito, good morning, beautiful tausala. Ia malo foi soifua manuia i te oe faletua. Ia pea foi tinā matua ia Seumalo Fereti Fuga, mafuta mamao mai Alaska. Talofa maota viiga o le Atua, taeao fou mai le Atua. Faatalofa atu i lua afioga Toleafoa ma Ainuu, faapea foi Mike, viia le Atua i lenei taeao, faamanuia tele le Atua i le polokalame matagofie. Malo faafetai tautua atunuu, viia pea le Atua i galuega lelei o outou faia. God bless, alofa tele atu. Ia manuia foi lou aso e te oe le tinā matua. Pea foi Queenie Mate, Tuisala, soifua manuia i lua afioga Ainuu ma Toleafoa. Ia Sina Burton, ia ai ua uma tusi a Sina i o i le aai o Maluelue. Ia malo lava le mafuta mai Kalaisitete. Faapea foi ia Faaumu Elive, soifua manuia i lau afioga Toleafoa faapea Ainuu Mike, faatalofa atu foi Toesulusulu, afioga i le Tapaau Faasina Toleafoa faapea Ainuu, manuia tele le polokalame i lenei taeao. Ia o le matou au faatalofa lea i lenei taeao Toleafoa. Ia ua ou manatua ai foi le tasi foi, e i ai le isi ekalesia lena Toleafoa, o le galuega lava o le tiakono, a, o le faafeiloai o tagata i luma o le faitotoa Toleafoa, a, te ulufale atu loa i le, i le malu o le Atua, ia, e te feiloai ma foliga fiafia o le, a, o le, o le, o le, o le tiakono lea e faafeiloai oe ma e ulufale i totonu. E i ai foi la le isi taeao na pei e le i, tai pei la o Tita lea ua le seki mai i lenei taeao, a. Ia ma God is good. Ia, faapea loa lea, oh, all the time, all the time. Ma o i koko ua feiloai, ia. La ku loa le siko i le silo matua nga ua mao mai. God is good. Ma ku mai ia le lima o le o le tiakono, ma mai le tiakono, not this time. Not. Leai, fai mai le tiakono, action, action. Ia, o le agaga faaaloalo Toleafoa. Faafeiloai atu foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina a le Tupu. Tai lava. Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, le tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia o le fetalaiga foi ia Tupailoa, le aao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta, ia, a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio nei. Ia malo le onosai, malo le tautua atunuu, malo foi le usu i lenei taeao Toleafoa. Ia, le agaga lava lena e tasi, e faatalofa foi i le Suafa Manumalo o le tatou Alii Pele o Iesu Keriso, le na toe tu ma faapena ona maliu ma toe tu, ia, ona o le taumafai lava o Iesu e faafealofani tatou. O upu ia o le mavaega a Iesu, ae le i afio i le lagi ona upu a ia, ia outou fealofani. Ia le mea lena na maliu ai le tatou Alii Faaola. Lea ou te faatalofa atu ai i le Suafa Manumalo, o le faaao foi lea o le Ekalesia Kerisiano i le lalolagi atoa, ia le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Malo le soifua Iesu, malo foi le soifua i le Agaga Paia, e faatalofa atu foi i le paaga masani i luga o le matou vasega. Ainuu, o lea ua e faatalofa i le aganuu masani, tulaga lea e folifoli ai se aso e tatou faapena ona, pe fai ae le i taalo se au lakapi tulou, a, ia pe le i faia foi se sauniga e muamua usu le amata lotu. Tau faatoatoa ai foi le, a, ia le agaga o le faifeau mo le tapenaina foi le osiina foi o le taulaga, ia aemaise foi au lakapi e warm up. Faapena foi tatou polokalame. Tele lava foi na le o tagata foi faapea latou mafaufau, ua alu le taimi i le faatalofa, a, ae galo ia latou, ae faapea la e na e taalo lakapi pe na e taalo volleyball pe, e manaomia lou warm up muamua, a. E logofia le tagata e le i taalo se taaloga, a, i lona soifuaga, na te le malamalama i le uiga o le upu faatalofa, a. E mulimuli ane e alu atu pasi le polo pe kiki le polo pe ke taalo malosi, E faalogo atu lau tino ua, a, ok. A o le tagata foi lea na le oso totonu e leai se warm up, na lavea i le pasi ia tai pei la o Tito, a. O ai le igoa o le tomasega o Tito, Tito Tuala. Ia, Tuala. Ia, pei la Tuala lea ua. E loga na warm up i lenei taeao, a. O po ai foi le tiapolo ua sukia le pasi, a. Ia, e faapena tatou. Lea la e momoli atu ai le faafetai tele a Ainuu, faafetai foi i le agaga faaalia, Ia, o logona lelei ia e auala mai ai le meaalofa a le Atua ia tatou, tatou te faasoa ai. O mafaufauga nei. Lea la i nei, lea ua uma lou faatalofa, ta te ata atu foi ia, ia Tuifaasina. Ah, Ioe. Lona uiga e le i le Tuifaasina se kui Samoa. Te le iloa po o faasee mai foi tāua e Tuifaasina. Po o le mea ua laku i o i Fiti, ua fiu ia, ia le fomai tau kui. Ah, e te le alu i Samoa pe a le sao le kui le, ah, ia pei o tulaga faapena. O lea foi ua aumai le telefoni a a tasi, tasi lagolago, mea na telefoni tasi, ia te vili atu pe a uma tatou polokalame, ia se auala e avatu ai pepa e tolu po o tusi e tolu si ou, si ou tuaa po o si ou tamā. Na maua mai anapo foi le, le tupe a Misileti Alatimu Ainuu, maua mai foi lana tusi e tasi mai Melepone, ia Misileti e lafo atu nei lau tusi, ia faapena lava i tatou uma lava. Ia o le susuga foi po o le Pastor Faatili Matulino Siamoa. A, ua faamalulu atu Pastor tele o taimi o talanoa faatama ia Pastor tele. Tele o taimi te talanoa, pei o te talanoa i lau uso. A, ma lou le iloaina, o lea te talanoa i le faifeau. A, e faamalulu atu ai Pastor, manuia lava galuega o lenei aso. Faafetai tele mo le ta faasoa. Ia, lea ua avatu ou pepa, toeitiiti taunuu atu tatou pepa i I Canberra po o Tusi, ia, e faamalulu atu ai Toleafoa i luga o le ea, ona o le tele o taimi e talanoa faatama ma ou te le iloa o le pastor le mea lea ou te talanoa i ai. Ia e pei o tulaga na e nua le matou vasega i lenei taeao, matou vasega masani lava e faamolemole se i alou atu lava i le matou vaega lea. Ia, o faatalofa atu lava ia Paula Banks, faatalofa atu i lau Afioga Tapau Faasina ma le tatou vasega i lenei taeao. Faatalofa atu foi ia Doctor Sailele Malie le Gaoi ma le faletua aemaise le Vaega Faaupufai i le HRPP. Faatalofa atu foi i paaga masani a tatou polokalame, ia aemaise foi se upu faaleagaga tatou te faasoa i lenei aso. Faapena foi Solomona Solomona, faafetai Solomona le faatasi mai, Ia, Trish e Sarah le luga o le matavasega. Faapena ona faapena foi ona faatalofa mai Trish, le agaga fiafia ma le agaga faafetai o tatou maua lenei aso. Tina matua ia Faamaluaii, faafetai lava tina, faafetai le faamalosi, faafetai foi le faatasi mai. Fai mai Faamaluaii, faafetai le alofa o le Atua, tatou aulia mai lenei taeao mai Lona filemu. Faatalofa atu i Aukilani i lau Afioga Toleafoa, ia faapea foi le Susuga ia Ainuu, tainane le Susuga ia Mike. Manuia lava lenei aso, faatalofa atu. Ia faapea foi Sita Sione, Launa nai Vaotele, fai mai Sita, ae le i alu faigaluega, e fai mai toeaiina ia ia ta le faatalofa ia Toleafoa. Ioe, ia lea la Sita, ia te faatalofa atu, faatalofa atu Launa nai Vaotele, faapea foi le mafutaga a tama i totonu i Porirua i Wellington, faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa faapea le tausala, ia Susuga ia Atanoa, faapea foi le Susuga ia Mike, malo lava le faamalosi. Ia faatalofa atu foi ia Pitone, Masofa, ia po o Faivaaiga, ia faapea foi i tatou tama matua, ia faapea foi Toleafoa i na outou mafutaga, ia faapena ona agalelei le Alii, maua pea le soifua ma le ola tatou te sapi ai le laufau malu o le Agaga Paia o le Atua i lea taeao ma lea taeao. Malo lava le faamalosi le faletua ia Upulasi Mauala, faafetai tele Toleafoa, tausala i Nuu, faapea foi le susuga ia Mike, malo lava le soifua laulelei foi, malo foi mo viiga o le Atua, faafetai tele lava. Ia, faatalofa mai foi faamaluaii ia Bert Joseph i Amerika, Baby Fredden, faapea foi Fotuamanu, Mo ma Paaga, faapea foi tina ia Sovale, ia, aemaise foi le vaega a Hamo, ia, ma le lagi mama ma le soifua maua. Tui le moli, faatalofa atu foi Toleafoa faapea foi Mike, ia faatalofa atu foi ia te oe le tina, ia manuia lava oe ma le nofo a alo. Faapea foi ona faatalofa manuia foi upu o lenei aso, aemaise foi le mamana i se upu mai le Afioga Paia a le Atua. Tia Seu Lauata, malo lava faafetai le lagolago mai. Ia, o le faatasi mai le susuga ia Faletoi, Faletoi, Toleafoa Mainuu, faapea foi le tatou Maota o Samoa Viiga o le Atua, Baby Freddy mai o ia Hawaii, ia faapea foi lona alii ia Fuatumanu Miti Edwards, taupou o le tatou polokalame, o faatasi mai foi ma faatalofa mai i lenei taeao matagofie. Ia, o le agaga lena Ainuu, faafetai tele mo le avanoa, faatalofa atu ai si o matou vasega, tele ana misi pe a fai foi le faatalofa i taeao. Ma le agaga ma le faaaloalo lava. Malo saunoa Toleafoa Mike, ia, mai se viiga o le Atua, tatou alo i le malu taeao. Yeah. Ua tatonu nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai i ai, lagiina e le aufaipese Katoliko mai Vaiusu i Samoa. Toleafoa, ia manuia le malu taeao. Faafetai lava i nuu mo le avanoa. O te manatu foi i lenei taeao, tatou talatalanoa foi i sina mafaufauga faaleagaga pei ona tatou masani ai i lea taeao ma lea taeao i le tatou polokalame. E i ai foi le agaga maualuga, ia faafetai lava Ainuu mo le avanoa, faafetai foi mo lenei vaega ua faaavanoaina mo le tatou polokalame, tatou talatalanoa ai foi ma tatou talatalanoa foi i nai le agaga o le Atua, faapena ona afusia ai tatou ma amataina ai le tatou aso i totonu i Sini, Ausetalia, aemaise foi le tatou maleifua mai. O le taeao la nei Ainuu, o le taeao foi nei e le aveesea lava le mafaufau ia mai le aso ananafi ia i le tatou foi lea mea o lo o tutupu mai si o tatou atunuu, aemaise o mea o lo o tatou faalogologo ai pea i lea aso ma lea aso ma tatou talatalanoa, o lo o faapena ona tafetafe mai pea i totonu o le mafaufau ia lagona e ao ona tatou talanoa ia ma faasoa ai. Lea la i lenei la taeao, o le faautu se manatu i lenei taeao i le le mea faafefeteina, o le mea e faafefeteina. O le tusi faitau ua manao e amata ai le tatou mafaufauga faaleagaga, e maua mai lea i le Mataio e 16, lona fuaiupu e 21, e faagata mai le 23. A i ai sau Tusi Paia, ia o le tatou tusi faitau lena mo lenei taeao, e maua ai se mafaufauga faaleagaga tatou te talatalanoa ai i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le Mataio e 16, a lona fuaiupu e 21 faagata mai le 23, o faapea, O ona po ia na amata ai e Iesu ona faailoa atu i ona soo, e tatau ona ou alu o ia i Ierusalema, e faatigaina foi i mea e tele e, e toeaina ma le au osi taulaga sili, ma le au tusiupu, e faasiotia foi o ia, e faatuina foi o ia i le aso tolu. Ona taitai ane ai lea e Petelu ia te ia, ua vavao ia te ia ua faapea mai, Le Alii e, ia mamao ia mea ia ia te oe lea mea, e le o lenā mea ia te oe, e le oo lenā mea ia te oe. Ona faliu atu ai lea o ia ua faapea atu iā Petelu, Satani e, e nā alu ia oe i oʻu tua, ua fai oe ma mea ou te tausu ai i ai, auā e le o mea a le Atua ua e loto i ai, a o mea a le tagata. Faamanuia mai le Atua i le faitauina ma le tolaulauina o Lana Afioga Paia le Atua. O le agaga o le na faitauina ai ia lenei ia vaega i totonu o le Afioga Paia le Atua, o lo o tau mai ai le tala lea i le faatepaina o tatou i lenei taeao mai mea o lo o tutupu ma mea na tutupu i le vaitaimi o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Na faaautu ai lea o se mafaufauga faapea o le mea e faafefete a le au Farisaio. O le taofi mai o se mea e lelei mai lona faatinoina ona o ni upu faaviivii, upu faaneenee, e faamaapuepue ai ma faamimita ai se tagata o ni upu pepelo. O le mea faafefete lenā a le au Farisaio o lo o taua i le Tusi Paia, o le faafia amiotonu. Le mea faafefete lenā lea na faaleo e Petelu iā Iesu, ina ua fetalai atu Iesu i ona soo faatasi ma Petelu, e tatau ona ou alu i Ierusalema, e faatigaina au e le au toeaina ma le au osi taulaga sili, ma le au tusiupu. E fasiotia foi au, ae toe faatuina mai au i le aso tolu, ae oso faalavelave. Oso faavalevalea atu loa Petelu ma fai atu iā Iesu, Leai Iesu, e le oo lava se mea o nā mea ia te oe o le oti. I le gagana faigofie, ua faapea atu Petelu iā Iesu, Iesu, aua e te popole lava i se mea e tasi. Faitalia a'u ma sefe oe. O ai lava le tagata e fia faasioti ia te oe, e vaai ai i lau mea e fai ai ia te ia. Ia, e le i maea lelei atu upu mulimuli a Petelu, masalo e pei o le amene lea sa faatalitali ai leoleo foi na le Amelika ma security. E le i uma lelei atu le amene ae faalogo mai loa, Fafo! Fafo! Exit! Fafo! Fafo! Ioe, faapena la le mea na faia e Iesu iā Petelu. E le i uma lelei le i mea faafetefete a Petelu iā Iesu, ae faapea atu loa Iesu, Se soia e te uso vale, fia mata muamua Petelu, se na o upu pepelo lava e pau mai i lou laugutu. E te iloa le mea lea o le a ou faia Petelu? O le faanofo filemuina ia nofo fetausia'i ma ia fealofani tagata uma o le lalolagi. O le mea lea e te fai mai ai, ua ou mautinoa ai e te lē mana'o e filemu ma fealofani tagata uma. E te iloa la oe Petelu, alu ese loa ma ou tua. Ua matuā e faalavelave tele i galuega lelei o lou Tamā na auina mai iaʻu i le lalolagi. E pau lava le mea lea na e te manao i ai, o le faavevesi o le lalolagi. Ia tupu masaiga ma faavevesiga i totonu o mafutaga, ia fefulitaʻi aiga, uo, nuu ma ekalesia. O le mea lea e te fealuai solo ai i nei i lenei lalolagi. O le tuualalo Fonotoe o le talosaga ina ia faatino le galuega faale-Atua a le Fofoga Fetalai, ia faalelei ma fealofani sui uma o le Palemene. O le vaifofo lea sa taua e le Sui Taitai o le HRPP. O le manaia ia o le logoleleia foi ma le faalogologo faaoloolomaau. Faapea ona fealofani le atunuu ona o tagatanuu e pei e solomua i Taitai o le Malo, Fono o Samoa le feainai. E momoli atu ai le faamalo ma le faafetai tele o le Maota o Samoa Viiga o le Atua ma ana paaga i lau fetalaiga Lauofo Nua Fesili Fonotoe i le agaga na e fetalai ma e saunoa ai i le filemu o le tatou atunuu. Pei o e le o po malae i le faafofogaaga a le atunuu i le mea o lo o tupu i si o tatou atunuu, o lo outou saili i se vaifofo. Le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia, pei o le upu lena na fetalai ai Iesu ia Petelu, O ai au? Me o lou Tamā. Faapea mai loa lea o Iesu. Tali e Petelu, O oe o le Atua, o oe o le Alo pele o le Atua. Ia ona fai mai lea o le Iesu ia Petelu, E le o oe, o lou Tamā na faailoa ia te oe. Faapena le agaga na musumusu ai le fetalaiga ia Fonotoe, na musumusu ai ia Lauofo na tatou faai mai ai i le fofoga le fofoga fetalai o si o tatou atunuu. Peitai ane, ua oso faalava ane Satani ma faapea ana saunoaga, E le o se fofoga fetalai faataatia, po o se fofoga fetalai a le faigamalo, po o le FAST, o le fofoga fetalai a le atunuu. I lau susuga Laauli, e moni ma faamaoni mea lea ua e toe taua, o le fofoga fetalai a le atunuu. Ia, se i e faauta pea la ma faaauau au saunoaga. Sa e taua faalua, seu le manu ae taga'i le galu. Ia, ma le vaega mulimuli o lau saunoaga, lea e te taumafai e alu atu Tuilaepa e ifo atu. O le mea muamua i lau susuga Laauli, o lo o e faatupu pea le vevesi, le fefulia'i ma fulitua le atunuu ma feina'i tagata Samoa. E leai se mea o le a e oso faavalevalea ai fua e le o fetalai atu Lauofo ia te oe. Masalo ai ona o lou manatu o oe e ana le FAST, o oe foi la e ana le Malo, ma e faia mea uma i lea mea e te manao ai. O le vaega lona lua, e moni ea o le Fofoga Fetalai o le Fofoga Fetalai a le atunuu? O le fesili lena. E pau le Fofoga Fetalai lea e talitonu ai matou nei o le Maota o Samoa Viiga o le Atua ma ana paaga uma, tama ma tina matutua o lo o faapena ona faatasi mai lenei mafutaga i aso uma, pau lava lea o le fatu o si o tatou atunuu o Samoa, le faatuatuaga faakerisiano ma tagata uma o Samoa, o fofoga fetalai e faapaiaina aloaia e le Ao o le Malo. O Samoa na. E lē taliaina le Maota o Samoa Viiga o le Atua se fofoga fetalai e faauu e se tamaitai loia ma sona alii. Leaga o matou o Samoa e pei o Isalaelu mai anamua, ia, po o faafeagaiga, po o le feagaiga tuai foi. E leai ni loia nai na vaitaimi, na o faamasino ma faifeau, po o le au failotu. I lau susuga Laauli, ou te avatu mea na ona ua e toe lalaga mea pepelo ma le lē moni o lo o manua ai le finagalo o le atunuu iā outou faiga piʻopiʻo ma le eleelea. Ana o lea ua e taua le mea lea, lena e pei ona i ai le Faataoto e 17 o lona fuaiupu e 9, o le e ufiufi i le soliga o le Tulafono na te saelia le alofa, a o le ua ta'u le mea na te faateateaeseina uo. E tatau ona outou faaeteete i a outou saunoaga sonitalafu, ua e toe oi uma atu lava ma toe lagaia i a outou faiga le alolofa ma le, ma le, ma le lē amiotonu. O le lona tolu, seu le manu ae taga'i le galu. Sa outou taga'i matautia o le Koviti e 19 lea sa outou avatua i Samoa e taumamafa ai i ola soifua o tagata Samoa. Toatele soifua ua maimau ae tou te lē faatauaina ma manatu mamafa i ai. Sa outou seu le manu ma taga'i i le galu lea i le faalumalumaina o Samoa i fonotaga ma atunuu sa outou i ai. O le tulaga lena e tali atu ai i lau saunoaga, seu le manu ae taga'i le galu. Lea ua seu le manu ae taga'i le galu, ae se i vaai le tatou Koviti, se i vaai i tagata ua maliliu i le tatou Koviti, ona o le a? Na tou seu silasila i lena tulaga. Se i vaai mea na tupu i le malaga atu foi i Fiti ma o i Amerika, na tou seu silasila, na tou seu le manu ae taga'i le galu. Ia, tuu atu, na i ina manatu, ioe, e fuafua mai ai i le tatou atunuu. E le taliaina e le Maota o Samoa viiga o le Atua ni mea faapena, leaga e faigata o tupu ma ee o le atunuu, o tama ma tina matua o lo o tapuaia le tatou atunuu. O lona fa i lau susuga Laauli, ua e gasegase lava i lou fia vaai ma faalogo i se faatoesega a Tuilaepa. Faafofoga lelei mai, na faatoese le Malo po o taitai o le FAST i le atunuu ina ua outou aumaia le Koviti-19. Na tou faatoese? Tou te le i faatoese. Lea ua fano le le soifua o le toatele o le atunuu. Leai, o lona uiga tou te mananao e faatoese atu Tuilaepa ma Samoa, e leai ni mea sese sa latou faia ia te outou. Ua faaolaola'i mea leaga ma mea piopio ua outou faia, ae tou te lē mananao e faatoese mai ia Samoa. That is a sure sign of very weak person, a very weak and corrupted government. Lona uiga o le tatou Malo, na o tagata vaivai tele lea e taitaia. O le vaega mulimuli po o le vaega lona lima, o upu faafetefete o le falaoamata lea i lau Susuga Laauli, ae le moni, lea na soisoi ma ataata ai le Fofoga Fetalai ua faapea ai le Fofoga Fetalai o Iesu. Ua le faapei ai le Fofoga Fetalai o le tatou atunuu e pei o Iesu. Na alu lava Iesu faataunuu le nofo fealofani o le lalolagi e ala i lona maliu lea ua tatou sapi ai nei ia ma tatou sao e mao malie. E le i faapea atu foi le Fofoga Fetalai ia Laauli, Satani e, alu ese ia oe ma ou tua. O lea ua ou iloa e te manao lava ia aua ne i toe aumaia Tuilaepa ma Lealailepule i le fono. Ia, o lea ou te iloa ua mua le fefete, mimita, nene'e le Fofoga Fetalai i upu e le o i ai le poto pe maua ai se fealofani o Samoa. Ae tuu ai lona tiute mai le Atua e le faapito augafa sona manatu i se Vaega Faaupufai ae saili le va nonofo lelei ai ma le fealofani o sui o le Maota. O se vaivaiga tele lea i se taitai po o se tagata poto o le seetia gofie i ni faaupuga tau faavalea ma le tau faasese. O lea na faavalevale ma mai ai lana tali, e leai. O le tali lea a le Fofoga Fetalai, e leai sau tali. O le tali e aumai e le Palemene, se i tatou tagai lea i le matautia o le pepelo lea ua aumai nei e tagata i Samoa. Le pepelo lea ua tuuina mai i luma o tagata Samoa. E sao lelei le fetalaiga a Fonotoe, o ou aao lena e i ai le vaifofo, o le faamatalaina ma le faafaigofie o le tali na aumai e le Fofoga Fetalai, Ou te fefe ma ou te palaai i le susuga ia Laauli. Afai la e fefe ma palaai, ia, o le tali lava lea e aumai e Laauli, o le ifo atu o Tuilaepa. Talofa e! Ia, o lea o le a ou tali atu i le Maota. O le a tali atu le Maota o Samoa o Viiga i le Atua e fai ma sui o Tuilaepa. E le faatoese pe ifo atu Tuilaepa i lo matou tama ia te outou, po o se isi o outou. Aisea? Leaga o le Tama e alofa. Lau Susuga Laauli ma le FAST, faamamao ese ma outou le manatu lena. I lau susuga a e alofa i lo, e alofa i lou lumanai. Tulou lava. Ae alofa, ia na ua fai atu le Maota o Samoa o Viiga le Atua. Ona ae ulu tafega ae selefutia Vaisigano. O le mafuaaga lena ua matou taofi ai, e le toatuli Tuilaepa e ifo atu ia te outou. Talofa e, na ia outou lumanai. E i ai e ai e matua le vinemoto e magigia ai. Ia aveese le faamaualuga, aveese le faamaualuga, aveese le faamaualuga. Fai mai, o le fia faamaualugaina e faamaualaloina. A o le faamaualaloina e faamaualugaina. O le agaga o le timaiga ma le agaga o le tatou malu taeao, faamalulu atu ai le mamalu o le atunuu, aemaise tama ma tina, le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faapena ona faatasi i le tatou polokalame, faamalulu atu. Le agaga ma le faaosofiaga e ao ona faamanatu ia i tatou, ia aua ne i o tatou vaivai, ia tatou alolofa i si o tatou atunuu. Ua fia maua e Samoa se fealofani, fia maua le atunuu, ae paga lea, o tatou vaaia pea uiga faasausili, uiga le faaaloalo, tapuaiga a le atunuu. Ia, tatou loto tetele. E le faigofie le taua seivaga ua faatasi mai le agaga o le Atua. E faamalulu atu foi, o upu o le agaga o le faaosofia e le mafai ona taofia. Faafetai Anuuu mo le avanoa, alofagia e le Atua ia e ulu lona upu ma le feau taua ia maua ai lo tatou fealofani. Faafetai lava. Malo le saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, tai foi mo le malu taeao matagofie i lenei taeao. Ia, tau ia ina ia ulu ma ia tupu ma ola i finagalo o e e loto maaa pea, ia aemaise foi o le au faafogafoga a le FAST, ia ua le, ua tutusa uma ma Laauli le loto maaa ma le loto fefete, ua faafetefete i mea fefete, tiapolo ma le alii o le lalolagi. Ia, tau ia ina ia agalelei le Atua, tele ana auala e maua ai le filemu, ia ae Na Mike, ia, mai se viiga o le Atua e faanofo filemu ai le au faafetefete i mea le, mea tiapolo ma mea lalolagi, ia, se i mafaufau ai tili le Afioga Paia a le Atua pei ona tatou faalogologo i lenei taeao. Faamanuia tele le Atua Toleafoa, maua lou finagalo, maua le toa, maua le lototele, ia, aua le folafolaina o le malu i le taeao, aua le faafofoga mai o paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia ma aoai atu ai foi le loto fefete e fiafia e faalogologo i mea fefete, mea faafetefete a le alii o le lalolagi ua tupu ai ma le fefete. Ia o le viiga lea o le Atua mo outou uma. 24 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua, soifua pei ona outou faafofoga mai ai, faanofo filemu ai foi i lenei taeao, tusa ma le tatou malu taeao. Ia, ua oso ai i luga le fete o le au faafetefete. O le mea e tau ona toe faamanatu atu, aua le lagalaga maa, leaga na o le pau lava lea o le faigamalo na tootutuli ai faifeau ma ifo ai ia taitai o Ekalesia. Aisea? E manaomia le filemu o le Atua. Ia o lea e tuli le filemu, o lea e manaomia le filemu mai le Atua, ia ae le o le lagalaga maa. Ia lea la ua toe faamanatu atu mea na tupu, ia vaai foi kuli oso sole le au mea i luga alii. Ia malo, ia a o le mea lea faapea mai e alu i Samoa e feagai ma Laauli, ia o le a le mea o le a, ia o ai Laauli ia o le a alu ai fua Koleafoa ae le nofo Koleafoa e tausi au. Ma fai le malu taeao aua le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. Foi ua uma ona fai atu le tala muamua, a uma lava tofiga a le Malo, ona toe foi lava lea o pauesi ia pauesi. Leai lava se isi mea. Ae nofo atu Toleafoa, e alu lava Toleafoa i le lagi ma lana tapaau faasisina. O le mea la lea e te ia te outou le aulotoleaga tapuai faavalevalea ia le FAST, o ese ma le live ma le leaga o le live. Ia ae Toleafoa, faafetai tele mo le malu taeao i lenei taeao. Ia ae faamanuia le Atua ia te oe, maua pea lou manatu. Maua pea, aua e te fiu e tuitui le faitotoa, e i ai lava le taimi e toe salamo. E lelei pe a salamo, ia ona maua lea o le faamanuiaga mai le Atua. Ia ae a faafefete i mea faafetefete a le aufalesaio pei ona tatou faalogologo ai i lenei taeao, e le ni upu a Toleafoa o upu a le Atua. Faamolemole, o upu a le Afioga Paia a le Atua. O le mea la lea, aua tou te tulioso faavalevalea ma le leaga o le mea, ma tou o ese ma le live. A Toleafoa? Ia, e leai se mea o i ai a faapea o la e talanoa mai a Toleafoa, ia la e iloa le mea e nofo ai Toleafoa. Afio mai ma tala mai, a e talatalanoa lelei, ua leva tapena foi ia ia le Maota nei e omai e talatalanoa mai ai. E le aoga ona faalavelave o lena e maimoa le mamalu o le atunuu. Ia le isi mea lea e faapea mai e atu, ia o le fesili, o ai outou tou te faia ai na faamatalaga? O ai a outou? E leai, e le faapena mea na e tau mai ai e le lelei outou mafaufau. O le isi lava mea e tatau ona outou, o le mea muamua lava, a faapea e te manao e alu Toleafoa i Samoa, ia afio mai ma tala mai au e te faamatala mai e talia e Toleafoa. E leai se mea faigata ia ia Toleafoa, ae e le, e le alu, e le savali Toleafoa i ni tagata faapena. E leai. O mea ia o tagata aoaoina ma tagata finale, sau lelei faufautua mai, leaga o le fautuaga a le tele o tagata matutua o le mamalu o le atunuu o lo o ia Toleafoa, a lea e taoto i autafa o Toleafoa a latou fautuaga. Afai la e te le lavea i totonu o le Maota o Samoa viiga o le Atua, ia o ai la oe? O ai la oe o le a manatu atu ai fua Toleafoa e te le o lavea i totonu o le asosi lea, pe te lavea i totonu o le mafutaga o le Maota o Samoa viiga o le Atua. O le mea la lea, tatou o pea i le agaga o lenei aso, Satani e, alu ia i tua. Ia, pei o le tali atu lena Ainuu. Malo, ia, momoli le faafetai tele i le mamalu o le atunuu o ono mafuta mai i lenei taeao. Ia, o i ua taunuu ai le tala, a, a fai foi le lauga o le faipoipoga, a, fai le lauga o le faipoipoga, ua manaia lava le faea o le failauga. Ia, a o lea la e sauni ia vaega foi lea taitoga, a, ae lavea ai la ma le fafafine i le taiga o toga nei, e pito lava i luga le fafafine. Ia o le mea la ua oo nei la ua faapea, ia, o le lauga, le failauga faapea, ia, e lele le koloa, ua galo la po o le a le faaiuga o le upu Samoa foi na, a, le alagaupu na. Ia, toe alu faalu, e lele le koloa, a, e le i manatua lava e le failauga, toe sau le faatolu, e lele le koloa, a, faafa loa gagaita lava o le fafafine nei, ua leva ona fia malo atu foi e tai toga, a, gagaita o le fafafine nei fai mai, faamaau ia le vai atu ai. O le mea la lea, o outou ia le au tapuai a le vaega le la, A tou le fia faalogologo i mo mea o fautuaga lelei ma Afioga Paia a le Atua, ia, o e maau le vai. E o e feausi, a. Ioe. A le iloa feausi mai lea atu le fua e fakaikai atu e le fua. Ioe. Ia, pei o le tulaga lena i nuu, ia, e maualuga, ia, e, a le tutupu foi ni mea faapena i nuu, ia, e le o, e le o, e le o faatauaina le, le a foi na le, le tatou malu taeao. Ia, te iloa foi lava, ia, faamalulu atu foi i nai uso ma tuafafine ua i ai le faagaulimalie, ia, afai ua e mu, ia, e le fai atu lava se isi e te mu. Ioe. Ioe, e le fai atu foi se agaga e te mu. A ua e fia mu lava oe, faafetai mo le faailoa mai o lou mu. E leai lava se isi o matou e manatu e mu se isi i lenei taeao. Afai la ua fia ni tagata ua mumu. Ia, aua la le taimi e te au. Fai le Afioga Paia a le Atua, lea na momoli ai le feau taua i lenei aso. Afai la ua outou mu, ona ua outou mu i le Afioga Paia a le Atua, ia, ona o le tausaga lea, o le mu lelei lena, e faamama ai outou. Ioe, faamama ai ma tou. Ua le mafai e si Fofoga Fetalai ona fai lana galuega faa-Fofoga Fetalai. Talu le palaai, ata le foa. Ioe, lea e matalia foi Iesu, a, ina ua faafetefete atu e Petelu Iesu, a, fai mai Iesu, Petelu, a, e leai ma se mea o na mea e te fai mai ai ou te see ai. A, sa tatau ona faapena le tatou Fofoga Fetalai i le Susuga ia Laauli. A, leai ma sa, a fai na ou fai atu lava i le uluai taimi na ou fai atu i ai, a na faapea o a, ua, te fai atu ai, a, tulou lava i lau susuga i le, Ae alaala mai i lalo. Ia, le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia, se i onosai mai lava, toa mai le tai i le susuga ia Laauli, toa mai le tai, toa mai le tai, toa mai le tai. Ia tuu mai se avanoa, a, faaauau le tatou mataupu, tuu mai se avanoa se i toe liuliu ai foi le, a, ia, e faapena foi o lo o i ai foi nisi o fautuaina au, ae tuu mai se avanoa, ae filemu, a, ia, ae faalavelave, na o le akaaka lava, a, na o le akaaka fai mai, ia, tai pei o le mea lea na fai foi e Pilato ia Iesu, a, na e loa e Pilato e leai se agasala a whina le Iesu, a, a, ae fai mai ia Pilato, aumai le apa fago, a, o le mea tonu lena ua fai e le tatou Fofoga Fetalai, aumai le apa fago, a, e mama uma le case lea o le atunuu, a, o le a le mea lea na tupu mai ai? Ia, o lena, o le, o le tala a le Fofoga Fetalai, o le Palemene, e le o ia. A, faapena foi, a o la e iloa lelei lava e Pilato e leai se agasala. La e iloa lelei lava e le Fofoga Fetalai, a, o ia na faia le, le iuga, a. Ae emo ifo le ata. Ua ugaʻi le Palemene. Ioe, ou te le iloa la a aumai nei Palemene, a. Ia, toe tasi lava le tagata lea e ugaʻi ai, toe o Le Ao o le Malo. Ia malo, faafetai Toleafoa, tai foi le faamanatu, faafofoga mai foi le mamalu o le atunuu tatou, e le alu ese lava le tatou sa, tusa foi ma le faamanatu o mea o lo o tupu, tau tupu o le a tupu i so tatou Malo faapelepele. Ia ae faafofoga mai i le tatou lulu, tatou vaalele o le Aso Sa o le a lumanai nei, aso 28 o le masina lenei, ia o le tatou vaalele lona, lona fa lena, ia ma le vaalele mulimuli, ia e pailate ai Toleafoa. Ia o lea la e tau sue se pailate o le tatou vaalele lenei, ia o le afioga ia Taumapepe Sopo Tafeamalii, 700 ana pepa lulu, lea ua uma ona $700, ia o lea e faatali ia le numera Taumanupepe, Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki, ia ma le faletua ia Peka Parker Togatuki. Ia, faapea foi la ia le 500 ua i ai nei o pepa fetalaiga ia Faletagoai ma le faletua ia Feao Taito Swan, ia, o lea ua vaevae pepa a le toeaina i nai ona alo. $500 ana pepa, lima pepa, ia Nelson Swan, ia, le isi pepa, ia, o le isi pepa o H.W. Swan, faapea foi Nella Swan, Fetu Nansen, Henry Swan, ia, maua ai lea o le 500 a le toeaina. Pea foi Oloamanu Usini ma le faletua, faafetai, ia lea ua taunuu mai ia le tupe o pepa, faafetai, faapena foi ma Ulutusi, ia e fogaina atu i le Aso Sa, ia aua le faafogafoga mai. A o Maumau Salafa, $300, lea ua uma mai ana pepa, faapea foi i le isi 300 o fale, o Falealii ia Tumua Vili, ia Falealii, a o e faafofoga mai, fesootai mai Toleafoa i au ulutusi, faamolemole e fia tusi i lalo. Pea foi le $200, tina ia Tina mai fea, a Tina Meafua lea ua maua mai ia $200, faafetai. Paula Banks, ia o le lea ua tietie faalua Paula Banks. O Paula la, a, e a fai le auga faapae o le polokalame, a, e tietie mai Christchurch muamua i nei. Ia totogi lea lona pasese lea e alu ai loa i le taimi nei. A, e lua la pepa a. Ia faafetai Paula Banks, lea ua maua mai le tau o au pepa, faafetai. E uma fofogaina atu i se taimi o muamua. Faapea foi ia Tuivaiti, Lafoga Taofinuu, faafetai ia te oe le tama, $100. Faapea foi le afioga ia Faumuina Pouesi Tagiilima, faafetai lea ua maua. Ia faapea foi Kenese Finau, ia e lafo atu nei lau tusi, lau afioga Samalaulu, ia e lafo atu nei lou tusi. Faapea foi ia Stevie Iupati, faafetai, ia o lou tusi lea ua tauina atu, tauaaoina atu foi lau tusi i le aso ananafi, pea foi le tina ia Misileti Alatimu, Misileti Alatimu, ia o lau tusi lea, o le ulutusi o le 006 958, o ona numera 139 141 agai i le 139 160. Ia, pau na o tatou tusi lea ua maua mai lenei taeao. Ia faamanatu atu le tatou lulu aua le tatou vaalele i le Aso le Aso Sa. Se faamolemole lava Nu'u, po o ina le suafa o Ausia Paul Teufilo, faamolemole lava. E leai. Ia lelei. Ia le pepa lea le fina le susuga ia Ausia Paul Teufilo o le 006915. 006915, a o ona pepa muamua ma pepa mulimuli e 138 281 i le 138 299. Pei o le tulaga lena i Nu'u, ia o ia lea na oo loa i le Aso Sa, ia ae taunuu mai loa si uso lea. Pei o le, ia na ona tau ona mention atu, ne i te i ua pau i le vaa lea o le a alu nei, faamolemole. Ia, ua lelei, ia faafetai tele, ina ua faafofoga mai Teofilo, ia o numera na o lau pepa, ia e toe laulelei atu foi, a o le i malaga le tatou vaa i le Aso Sa, ia ma avatu foi au faamaumauga, ia aua le seiina o le tatou lulu. E manaia lava le vave faatea o tatou, ia na tatou nofonofo lava lea ma tapuai a tatou numera, a la ua i lima o o i Petesa, ia le tatou seleni faatasi ma tatou ma suafa, ia ma tou ulutusi ma numera. O tatou resitala, faafetai tele lava, lea lava o lo o totogi mai pea le tatou resitala, lea ua oo i le 40, 42 ia i latou o ia lea ua resitala mai i le tatou resitala mulimuli lea. Tuilaepa Fetu Faiai $50, Maugamu Faiai $50, Lucy Pautalo Seualuga $50, Maliumai Pautalo Seualuga e $50, Namulauulu Esera e $50, Falealii e Tumua Vili e $50, Moananu Faumuina $50, Misa Laau $50, Situila Misa faapena, Eloisa Samoa Haitang $50, Sione Haitang e $50, Tauamituanai Fesili e $50, Lucy Amituanai Fesili e $50, Taueetia Taafua Sua e $50, Ronnie Sua e $50, Tama Matua ia Taupai, Tau, ia Tapua'i le Fau e $50, Taufaiula Mekigi e $50, Rosalia Usugafono Mupopo Miller e $50, Victoria Mataia e $50, Pasia Puepuemai e $50, Lemalu Feagaiga Puepuemai e $50, Onosai Tuufaanatu e $50, Moto Sagele e $50, Anastasia Toetu e $50, Maria Ulai e $50, Mose Ulai e $50, Mataia Afa Leatuvao, Leatuvao e $100. Leatuavao. Mataia Afa Leatuavao e $100, Sagale Tuilaepa e $100, Afioga ia Gafo Pula Saluatele Mose e $50, Faletua ia Susana Mose e $50, Lesina Tuilaepa Leavai e $50, Silia Laei Okene e $50, Lelovi Burdett e $50, Lupe Soloai Faalupega Auelua e $50, Leafa Fetoai Auelua e $50. Taliaoa Puleloto Vaotuua e $50. Ufagalilo Taleni Paese e $50. Fiailoa Taateo e $50. Gaseata Petelo Taateo e $50. Ausia Paul Teufilo e le Atua i alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o lagolago pea le.